kuv ua Vajtswv tsaug. Yog Vajtswv yog tus tsim peb, yog tus pub peb muaj txoj sia txoj pa, peb thiaj nyob txog hnub no, mas kuv ua Vajtswv tsaug. Thiab kuv ua tag nrho sawv daws tsaug na, cov tuaj deb tuaj ze, tus txheeb tus ze, tag nrho nej txhua tus tuaj koom tus tub tus nyab, rau nkawd sib txis sib yuav hnub no, mas kuv zoo siab kawg nkaus. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus tib si na. Vajtswv yog tus muaj koob hmoov, Vajtswv yog tus foom koob hmoov xwb. Nco ntsoov thov Vajtswv, mas kuv wb ob niam txiv kuj thov Vajtswv kawg thiab. Vajtswv txoj lus tias yog nej thov yam twg ces Vajtswv pub yam ntawd. Nej rau siab thov yam twg ces Vajtswv muab yam ntawd. Nej thov ntau yam ces yam ntawd tsis yog lawm, Vajtswv hais na. Ces Vajtswv kuj teb wb lawm thiab os. Teb wb ces tus nyab tus deb deb puag tim wb tuaj thov, wb thov kawg nkaus li, ces Vajtswv kuj teb wb ces nws kuj tau tuaj sai kawg li thiab. Ces wb ua Vajtswv tsaug, ces Vajtswv yeej hlub wb, ces ua sawv daws tsaug na. Nej tseem muaj txoj kev hlub, ces nej tuaj pab wb tag nrho hnub no muaj txiag muaj ntsig muaj nuj muaj nqis rau wb los rau ntawm Vajtswv tib si, thiab ua tsaug tag nrho sawv daws na. Cov ntseeg, cov niam tsev txiv tsev, tub ntxhais hluas tuaj pab rau wb voj qhov no ua ib qho zoo kawg nkaus li, ua tsaug rau nej sawv daws na. Ua tsaug cov niam tsev txiv tsev los mus rau kev txwj laug xib hwb tag nrho txhua tus tib si os. Nej tuaj pab wb ua rooj tshoob rooj kos los kev noj kev haus txhua yam hnub no. Yog tsis muaj nej pab ces ntshe twb tsis tiav rooj tshoob rooj kos hnub no, twb ua tsis tiav, ces ua nej sawv daws tsaug thiaj muaj hnub no na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Thiab ua zoo siab ua Vajtswv tsaug hnub no, ua kuv hais peb los rau tub thiab nyab, tub thiab nyab na. Tub, koj twb pom hais tias nyob teb chaws no muaj cov ntxhais coob coob kawg koj tsis nyiam os, koj tsis nyiam kom koj yuav los koj tsis yuav li, koj nrhiav los koj tsis nrhiav, koj pom nyab nyob teb chaws Nplog na, ces koj nyiam tus tid xwb. Mas kuv xav tias tej zaum Vajtswv yeej muab tus nyab no los rau koj os, ces koj yuav tsum hlub na, koj yuav tsum hlub tus nyab kom txog hnub kawg os, txhob muab tso na. Txhob muab tso, koj tso hnub twg mas Vajtswv txoj lus tias kom txhob tso, koj yuav kom txog hnub kawg na, mus txog hnub uas neb ob niam txiv tsis muaj txoj sia txoj pa lawm hnub ntawd ces Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau neb os. Tus nyab los ib yam thiab, nyab koj twb pom tias tub nyob teb chaws no tub yeej tsis nyiam ib tug twg li na, tub tsuas nyiam koj ib leeg xwb na, tsuas pom koj zoo xwb na. Ces koj tuaj txog koj yuav tsum ua muab siab muab tus tub thiab ua niam tsev zoo tus tub os. Ces kuv xav tias neb yog txij yog nkawm lawm, Vajtswv pub neb tuaj deb kawg tuaj nyob ua txij ua nkawm ua ke. Es ua tsaug rau Vajtswv, ces hnub no Vajtswv pub peb txhua tus zoo thiab muaj txoj sia txoj pa, ces ua tsaug rau Vajtswv. Ces ua tsaug rau Vajtswv, ces kuv hais peb los no xwb thiab ua tsaug rau ob niam ntxawm thiab txiv ntxawm, neb tuaj nrog ntawd tuaj deb kawg li, neb tseem tuaj koom tus tub tus nyab rooj tshoob hnub no, ua tsaug rau neb na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb, kom neb tau Vajtswv koob hmoov nplua mias. Ces kuv ua Vajtswv tsaug hnub no ces tab tom kuv txais ob peb los me me no xwb, ces qhov no tso rau kuv tus niam hais peb los. Ua Vajtswv tsaug. Peb cov niam mas ntshaw nyab kawg yom. Nej muaj hmoo nej tseem hluas hluas tab sis nej muaj xeeb leej xeeb ntxwv, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv pawg qas lug. Kuv ces kuv tsis muaj hmoo li, kuv cov tub nyob nyob twb cov niag laus tas, kuv muaj cov vauv cov ntxhais ob peb tug tab sis kuv tej tub tsis kam yuav nyab li mas kuv ntshaw nyab kawg nkaus li. Kuv ua Vajtswv tsaug, Vajtswv yog tus Tswv siab dawb siab zoo, yog kuv qhov chaw cia siab thiab kuv qhov chaw vam. Thaum kuv tus tub pom tus nyab cov duab xwb. Nws niaj hnub tham, kuv hais rau nws tias me tub, koj niam muaj coob coob teb chaws no, koj twb tsis yog yug tim ub, koj yug teb chaws no nrhiav tim no los. Nws hais rau kuv hais tias, niam, cov teb chaws no yog koj laib xwb kuv tsis yuav, yog koj tsis pub kuv yuav tim ub ces kuv tsis kam yuav koj niam. Mas kuv ua Vajtswv tsaug rau qhov Vajtswv coj txoj hau kev txij li nws npaj tias nws yuav yuav tus nyab. Wb ob niam txiv tau niaj hnub thov Vajtswv, pib mus ua ntaub ua ntawv wb thov Vajtswv txhua txhua hmo, los wb koom ua ib lub siab thov hais tias Vajtswv, txawm yog nws nyob deb deb los koj yog tus Tswv dawb, tus Tswv siab dawb siab zoo, koj nyob ze. Thov koj coj koj pab, thov koj coj nim no Anplahas txoj hau kev li cas, nws nyob ib qho nws kom nws tus tub txib mus coj nim no Yihaj tus poj niam li cas, nim no koj cia li pab thiab koj coj li ntawd, koj yog ntsuj plig tiam sis koj yog tus Tswv nyob txhua qhov chaw, koj cia li pab. Yog thaum koj pab tau tej no ntawd tiav log lawv tsis muaj kev cov nyom, es tuaj txog lawm ces wb yuav zoo siab yuav ua koj tsaug. Yog li ntawd wb tau taij thiab thov Vajtswv txhua lub sij hawm mas tus nyab tej ntaub ntawv los tiav zoo, zoo siab kawg nkaus li. Kuv tau kuv tus nyab mas npaum nkaus kuv tau ib tug ntsuag nyiaj ntsuag kub kuv twb tsis zoo siab npaum li ntawd. Kuv tus nyab tuaj txog, nws tuaj sawv nraim kuv lub thib tsheem niaj hnub ua mov rau kuv noj, kuv mus hauj lwm los txog los kuv tau mov noj, los txog los nws los tu vaj tu tsev du lug, mas kuv zoo siab kawg nkaus li. Es kuv tej ntxhais lawm tag, kuv xav tias tej ntxhais lawm tag tej tub tsis yuav nyab, yog kuv niag laus laus tsam yeej yuav tsis tau mov noj, tiam sis mas zaum no kuv zoo siab kawg nkaus li. Es txawm yog koj txiv wb laus lawm los no neb sawv ua niam ua txiv neb yuav tsum mloog lus tsim txiaj. Wb ces yam lub hnub qaij nqa nroos xyov wb yuav yaim lub hnub twg, tab sis nco ntsoov hais tias muaj Vajtswv. Txawm yog ib leeg nyob ib ntxwg ntuj los Vajtswv yog tus coj neb txoj hau kev, ntseeg Vajtswv ua Vajtswv num, es yuav ua ib nim no lub teeb ci rau ntiaj teb pom hais tias yus ntseeg Vajtswv, es txawm yog ib leeg nyob ib ntxwg ntuj los Vajtswv coj thiaj sib cuag thiaj sib tau. Es hlub wb li cas los hlub neb niam thiab neb txiv li ntawd thiab hlub kwv tij neej tsa zej zog. Neb pom hais tias koj txiv wb los nyob li no wb tsis muaj ib tug qhov twg li, muaj noj muaj haus wb tej ntxhais los yog nim no muaj nim no txawj zoo mus rau cov kwv tij. Tsev Hmoob Lis no yog wb tsev kwv tij. Koj cov nkauj cov muam muaj plaub tug los lawv puav leej tuaj ua nus tag nrho, tuaj quaj tag nrho. Txhua yam wb tsis tau, tsuas yog tias wb muaj yam twg xwb wb hais tsis txog ces lawv kuj tsis pom qab pab, tab sis wb tias wb tsis paub li. Wb tswv yim tsawg tsawg tsis muaj dab tsi, ces tag nrho cov yawm yij rau cov tub sawv daws yeej tuaj pab wb ua txhua yam txhua tsav. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog vauv txawj zoo, mas kuv ua tsaug kawg nkaus li. Wb cov ntxhais ua pes tsawg tus los nws tuaj ua nus tij rau hauv tsev, tuaj ua mej koob rau hauv tsev, ua txhua yam tiav qas loj es ua rau wb thiaj li kaj siab es kuv zoo siab kawg nkaus li. Wb tsis muaj dab tsi tab sis thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej txhua tus txhua lub ncauj uas tau pab wb thov Vajtswv pab rau wb tus tub thiab tus nyab es nim no thiaj li muaj hnub no na. Es ua tsaug rau nej txhua tus. Wb lam npaj tias wb yuav ua ib pluag noj los wb nyob xwb, niag laus lawm ces tsis txawj ua dab tsi. Nej cov niam tsev txiv tsev rau tej tub tej nyab sawv daws tuaj nqes tes nroos thiaj li tau noj tau haus es txhua yam ntawd Vajtswv yog tus yuav khaws nej tej nqe zog es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus. Xav hais ntau xav tias yuav los hais npaum li ub li no tab sis los txog tim no ces tsis txawj hais li cas es tsuas hais li ntawd xwb es ua Vajtswv tsaug. Ces yog li ntawd, ua tsaug es ua li no, lub tsev pem nyob ib nyuag xu kev me ntsis, ces peb sawv daws yuav mus noj zaub noj mov ua ke. Mas nej nrog kuv koom siab thiab ces peb thov Vajtswv no rau tsu zaub rau mov xwb ces peb yuav tawm mus tab sis tshav ntuj kub kub. Ces yog li ntawd, dab laug nej yog thov Vajtswv xaus ces nej tawm, tawm cov rooj pem no mus es peb muaj cov a seem.